إن الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، الله لъагэ лъапӏэм щытхъур худохьыр. Акӏэ лъакӏуэ Мухьэмэд бегъэмбар алейхи салату уэсэлам салатымрэ сэламрэ идохыр. Аллаху Теалэм къыжеӏэ: уа цӏыхухэ, тхьэшынагъэ зыхэвгъэлъ. Зы цӏыхур щӏэдзапӏэ ищӏыуэ, абы и ӏэпкълъэпкъым къыхихыу щхьэгъусэ иритуэ мы дунейм цӏыхухъурэ цӏыхубзрэ тез зыщӏам. Тхьэшынагъэ зыхуэвгъэлъ Аллаху Теалэм хуэгъэзауэ зым зым адрейр фызэрелъэӏужым ипкъ иткӏэ тхьэшынагъэ зыхэвгъэлъи благъагъэ ӏыхьлагъэр хъумэ. Сыт фэ влэжьу щытми Аллаху Теалэ щыгъуазэщ. Уа иман къэзыхьауэ иман зыбгъэдэлъхьэ тхьэшынагъэ зыхэвгъэлъи псалъэм я нэхъ пэжыр къэфпсэлъ. Абыхэм фи лэжьыгъэр фӏы ищӏынщ. Фи гуэныхьхэм гъэгъуныгъэр абы хуэхъунщ. Хэт ехъулӏэныгъэ къылъэӏэсу щытми ара нэхъ ехъулӏэныгъэшхуэуэ щытыр. Абыкӏэ ефӏакӏуэуэ. Уа иман къэзыхьа тхьэшынагъэ нэгъэса зыхэвгъэлъи лӏэныгъэ зылъэвмыгъэӏэс муслъымэн фымыхъуауэ. Муслъымэн жэмаат. Аллаху Теалэм и ӏэмыркӏэ нобэ джумыӏэ махуэм аргуэру тхузэпищэри дызэхуэза. Джумыӏэ кӏуам тӏэкӏуи кӏыхьи тфӏэхъуауэ зы ӏуэхугъуэ гуэр щӏэддза дытепсэлъыхьынуэ мэзхьэбхэм теухуауэ. Еплъыкӏэ зэмыщхь зэрыщыӏэхэм, абы щӏэдзапӏэ хуэхъуахэм, и щхьэусыгъуэхэм щыщ гуэрхэр къэтпсэлъа. Иджырикӏи мы ӏуэхум ехьэлӏауэ щыӏэщ псалъитӏ. Тэмэзхьуб жери щыӏэщ. Тэмэзхьуб жыхуиӏэр зы мэзхьэб ӏыгъыу щытыныр жерира. Тагьэссуб жери щыӏэщ. Ауэ жыпӏэмэ, ауэ уи еплъыкӏэмкӏэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри пэж щымыӏэуэ, урысыбзэкӏэ жытӏынщи фанатичнэ жыхуиӏэуэ, а зым фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри пэж щымыӏэуэ, адрейхьэр псори гъуэщауэ, псори щыуауэ, мис ауэдэ еплъыкӏэ уиӏэныр жери. Аллаху Теалэм Къурӏэным къыщыжеӏэм хуэдэу: Я أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. جاء الله تعالى آية معنا وإيمان غزحاء الله تعالى جاء أجف خخر عبيد وثاب محمد بغما عليه الصلاة والسلام جاء أجف خخر عاد جف باشف خخاوة في ونفس قاعم أبعم جاء أجف خخر зы ӏуэхугъуэ гуэркӏэ фызыгурымыӏуэ хъуа иужькӏэ, а фыщӏыгурымыӏуэ ӏуэхугъуэр Аллаху Теалэмрэ абы и лӏыкӏуэмрэ деж абы бгъэдэфлъхьэж. Аллаху Теалэмрэ къиямэт махуэмкӏэ фӏэщхъуныгъэ къэфхьауэ щытмэ, жи. Ар фэ фи дежкӏэ нэхъыфӏщ, зыхэкӏыпӏэ нэхъыфӏым абы фэ фыхуишэнущ, жери. Абы къыдэкӏуэуи нэгъуэщӏ ӏае къыщокӏуэ Къурӏэным: Астаизу билла, фасӏалу ахла зикри ин кунтум ла та'ламун. Фэ езым ӏуэхум и бгъэдыхьэкӏэ и еплъыкӏэр зиӏисыр фымыщӏу щыту щытмэ, Къурӏэныр ӏыхьлыуэ ар зыбгъэдэлъыр, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым и деж бгъэзэж, жери. Абыхэм феупщӏ, жери мис ауэдэу ӏае къыщокӏуэ. Арщхьэкӏэ ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, нобэ Бегъымбар лъапӏэу алейхи салату уэсэламыр дунейм ехыжа иужь, Бегъымбар лъапӏэу алейхи салату уэсэлам и щӏэиныр къэзыщтар хэт жыпӏэмэ, абы и щӏэиныр къэзыщтар щӏэныгъэлӏхэрщ. Бегъымбарым мылъку къыщӏэнакъым, абы къыщӏэнар щӏэныгъэщ. Щӏэныгъэ къэзыщтар абы и мылъкум абы и ӏыхьэм щыщ къищтауэ арщ. Иджы нобэ зыгуэркӏэ фызэгурымыӏуэ, ӏуэхум и бгъэдыхьэкӏэ зиӏысыр къывгурымыӏуэмэ щыту щытмэ, фи зэхуакум зэныкъуэкъу къыдыхьауэ щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлэмрэ абы и лӏыкӏуэм и дежрэ вгъэзэж. Аллаху Тэхьэлэмрэ абы и лӏыкӏуэм дежкӏэ нобэ дэ зэдгъэзэжыфынууэ щытыр, мис етӏуанэ ӏаем къыжеӏэ, ар къэзыщтауэ, ар зыджауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм я деж дгъэзэжуэ абы я еплъыкӏэмкӏэ ӏуэхум дыбгъэдыхьэнущ. Арщ икӏи мыбы зыщхьэщыкӏыуэ къыщокӏуэ мыпхуэдэуэ, щапхъэ къэтхьынущ мыбыхэм теухуауэ псоми зэхэтхащ, зэныкъуэкъуу нобэ къекӏуэкӏхэм щӏэдзапӏэ хуэхъухэр, Уа, си къуэш, сэ уэ хьэдис бжызоӏэ, хьэдис сэхьихь уэ бжызоӏэ, уэ Абу Хьэнифэ жиӏащ, Шафии жиӏащ, Малики жыпӏащ, жыбори икӏи утыкум укъохьэ. Уэ, Бегъымбар лъапӏэу алейхи сэлату уэсэлам жиӏара къапщтэрэ хьэмэрэ Абу Хьэнифэ жиӏара къапщтэрэ хьэмэ Малик жиӏара хьэмэ Шафии жиӏара къапщтэу жыӏэуэ, мис а псалъэхэр зэхэзымыха зыри къытхэту къыщӏэкӏынкъым нобэ. Абы и пэжкӏи, абы и пэжкӏи а ӏимамышхуэхэр къемыжьэ щӏыкӏэ табиӏинхэм я зэманым ауэдэу къыбгъэдыхьэри къыжраӏауэ щыта. Дэ Бегъымбар лъапӏэу алейхи сэлату уэсэлам жиӏар къыбжыдоӏэ, уэ Абу Бэкр жиӏащ, Умэр жиӏащ, жыбори уопсалъэ, щыжаӏэм щыгъуэ жэуап итащ. Сэ Абу Бэкррэ Умэррэ радиаллаху анхум, анхумэ, Бегъымбар лъапӏэм япэ изгъэщуракъым ар. Атӏэ ар нэхъ пэгъунэгъуащи, Бегъымбар лъапӏэу алейхи сэлату уэсэлам жиӏар абыхэм нэхъыфӏу къагурыӏуащ икӏи мис ар къабы Бегъымбар лъапӏэу алейхи сэлату уэсэлам къихьа диныр абыхэм къазэрыгурыӏуауэ зэрызэпкърахар жысӏэжуащ, жери. Ауэдэ къабзэщ нобэ икӏи. Зыгуэрым и цӏэ къриӏуэрэ псалъэу щыту щытмэ, ар щӏэпсалъэр диным ӏуэхур хихьауэ, ӏуэхум хыхьауэ диныр зыгуэр зриджыну, зыгуэр игъэщӏэну, зригъэщӏэну яужь ихьа иужькӏэ, нобэ дэтхэнэ зыми зыми игъэзэжуэ къищтэуэ тхылъ иӏыгъыу щыткъым нобэ. Мыр Къурӏэнщ, мыр суннэтщ жиӏэу зыри псалъэкъым нобэ. Нобэ псалъэ тхылъыр зетхьэм, абы зы цӏэ гуэр тетщ. А тхылъыр зытха щӏэныгъэлӏыр, а хьэдисыр зыпкърызыхар, а ӏэятым и купщӏэ къэзыӏуэта щӏэныгъэлӏым абы и цӏэр тетщ икӏи нобэ а щӏэныгъэлӏым дэ ди дзыхь едгъэзурэ а щӏэныгъэлӏым жиӏам теухуауэ, абы а ӏэятыр зэрызыпкърихам теухуауэ, абы а хьэдисым и купщӏэ къызэриӏуэтам теухуауэ ӏуэхум цӏыхур бгъэдыхьэурэ къищтэуащ. Арщ икӏи а цӏыхухэр щызэтемыхуэм и деж, къезэгъыуэ, диным къезэгъыуэ еплъыкӏэ зырыз щыщыӏэхэм и деж, щхьэж езбы нэхъ дзыхь зыхуигъэзэуэ нэхъ фӏэкъабылым и тхылъым еджэу ирикӏуэуащ. Иджы мис мыпхуэдэ псалъэ къокӏуэ. Сыт щхьа имам А'зам Абу Хьэнифэ жиӏакъэ мыпхуэдэуэ, хьэдисыр сахьихьу щыту щытмэ, хьэдис сахьихь фрихьэлӏэу щыту щытмэ, а хьэдис сахьихьыр къафщтэ жери жиӏакъэ жери. Пэжщ, жиӏащ апхуэдэуэ. Ауэдэуэ абы и закъуэкъым жызыӏар, адрей имамхэми жаӏащ псомикӏ. Имам Малики жиӏащ, имам Шафиими жиӏащ, имам Хьэнбэли абы ещхьу псалъэ къипсэлъауэ къокӏуэжхэр. Иджы дгъэзэнщ псалъэм папщӏэкӏэ Хьэнэфий мэзхьэбым теухуауи, Ибн Абидин жери, рахимахуллах, Хьэнэфий щӏэныгъэлӏыуэ щыӏэ. А Хьэнэфий щӏэныгъэлӏым Ибн Абидин, рахимахуллах, тхылъ итхауэ нобэ хъутӏбэ кӏуами къыхэдгъэща Рэдул Мухътар жери тхылъ итхауэ щыӏэщ. Ар дауэ зэрыжысӏэнур? Хьэнэфитхэм псалъэм папщӏэ Хьэнэфий мэзхьэбым нобэ урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, я настольный книгу тхужыӏэну. Ауэдэу щытщ. Абы япэ томым мис мыпхуэдэу къыжеӏэ. Шэч хэмылъыуэ, жи, шэч хэмылъыуэ, Имам А'зам Абу Хьэнифэ хьэдис сахьихь фрихьэлӏэу щыту щытмэ, ар къафщтэ жиӏэуэ мыбы жиӏа псалъэр зыхуэгъэзар Ахьлу Назархэращ, жи. Динкӏэ щӏэныгъэ ябгъэдэлъыуэ, щӏэныгъэ куу яӏэуэ диным хащӏыкӏыуэ щытыр, жи. Абыхэм я нэхъ мащӏэуэ а цӏыхухэм ящӏэу щытын хуейщ, жи. Аятхэм теухуауэ сыт хуэдэ аятыр мухькэму щыту щытми, сыт хуэдэ аятыр муташабихьу щыту щытми, насих, мансух жыхуиӏэу отмененнэ аят сытхьэр зиӏысыр, мис абыхэм псоми щыгъуазэуэ ар хищӏыкӏыуэ щытын хуейщ ауэдэ ӏуэхухэр къыжиӏэн папщӏэкӏэ. Ауэдэ къабзэуи Малики мэзхьэбым щыщыуэ Ибну Абдул-Барр рахьимахуллах жери ауэдэ щӏэныгъэлӏ щыӏа, мис мы псалъэхэм ещхьу мис ауэдэ псалъи абы къипсэлъауэ къокӏуэ. Шафиӏи мэзхьэбым дыӏэбу щыту щытмэ, Тобэ ярэби, нобэ дэ иджысту зи цӏэ къитӏуэнур псоми тцӏыхууэ, зи цӏэ зэхэтхауэ, абы и тхылъи нобэ деджэуэ щытщ Мухьиддин ан-Нэуэуи, рахьимахуллах, имам Нэуэуикӏэ зэджэ щӏэныгъэлӏым. Мис абы и тхылъыр Мэджмуӏ Шэрхьил Мухьэзэб жыхуиӏэ тхылъым къыщыжеӏэ. Мы псалъэхэр хуэгъэзащ, жи, щӏэныгъэ куу зыбгъэдэлъуэ мэзхьэбым яхэтым, жи. Ахэр езым я щӏэныгъэкӏэ иджтихьадым пэгъунэгъу хуэхъуауэ иджтихьадым хыхьэфынуэ мис апхуэдэ цӏыхуу щытхэм я дежкӏэ ар яхуэгъэзауэ щыту арщ, жи. Ауэдууэ къэплъытэфыны цӏыхур, жи, а лъапӏэм абы нэсыну къэпцӏыхуэ ӏэмал имыӏэуэ мис мыпхуэдэ условиехэр хэлъын хуейщ, жи. Я нэхъ мащӏэ дыдэуэ, жи, абы мис мы хьэдисыр имам Шафиӏи жиӏам щыщми, мис модэ жиӏам техуэми, модэ хьэдис зыхэтхащ икӏи мы хьэдисыр къэтщтэнущ жиӏэу ар псэлъэн щхьэӏэ япэ щӏыкӏэ А хьэдисыр имам Шафиӏи зыхихарэ зыхимыхарэ къищӏэн хуейщ. Ар абы зыхихарэ зыхимыхарэ къищӏэн щхьэӏэ имам Шафиӏи итхауэ хъуа тхылъым псоми еджэн хуейщ. Абы къыщынэмыщӏауэ Шафиӏи мэзхьэбымкӏэ тхылъ цӏэрыӏуэуэ ятхауэ хъуар иджын хуейщ. Дэ ди зэманым ар иджысту егъэлеяуэ гугъущ, тынш ӏуэхуу щыткъым, жи. Мы щыпсэуар ебланэ лӏэщӏыгъуэм, седьмой век хиджрэм псэуа имам Шафиӏи, мис имам Нэуэуи, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэр абы къыщегъэлъагъуэ. Акӏэкӏэ дэӏэбэнщ икӏи щӏэныгъэлӏуэ, щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэуэ псэуа, еянэ лӏэщӏыгъуэм псэуауэ щыт Имам Аз-Захьэби жыӏэу зыхэтхауэ къыщӏэкӏын. Имам Захьэби итха тхылъ Сиярул А'ламу Нубула, жи, урысыбзэкӏэ Биография великих ученых ислама жери, мис абы теухуауэ епщыкӏуханэ, 16 томым Имам Захьэбим и гугъу ещӏыр иджы. Иджы зи гугъу ищӏыр Ад-Дарики жери зы имам тепсэлъыхьуэ абы и биографием и гугъу щитхым и деж къехьыр абы зы щӏэныгъэлӏ и цӏэр Ибну Хъалкан жи. Ибну Хъалканым Ад-Дариким щхьэӏэ къыжеӏэ. Мы Ад-Дариким хуэгъэзауэ щӏэныгъэлӏ куэдым муӏтазилитхэм декӏэ тӏэкӏу еплъэкӏыуэ апхуэдэу щытауэ ягъэкъуаншэу ауэдэу къокӏуэ жи. Абы къыщынэмыщӏауэ еплъыкӏэхэм яхэплъурэ и псэм нэхъ фӏэфӏыр къыхех мыбы жаӏэурэ къыхуэпсалъэу щытахэщ жи. Езым къыжиӏэу щытащ жи мис мыпхуэдэуэ. Иджы псори Захьэбим итхура, тхылъым итура. Мис мыуэдууэ жиӏэу щытащ жи Ад-Дарикым, дауэрэ къызэрывмыщтэныр мыуэдэ сэхьабэм зэхихауэ, мыуэдэ сэхьабэм жиӏэжауэ, ар бегъымбар лъапӏэу алейхи салату уэсэлам къыбгъэдэкӏауэ, ауэдэ хьэдисыр къызэромыщтэныр дауэ жиӏэурэ, мис ауэдэ псалъэхэр къигъэсэбэпурэ утыкум итащ жи. Акӏэ иджы езы Захьэбим етхыр жи. Зы еплъыгъуэкӏэ мыбы жиӏа псалъэм зыри хэбдзын хэмылъыуэ псалъэ дахэщ икӏи псалъэ пэж къару зыщӏэлъ псалъэщ, жиӏэ мыбы къипсэлъыр. Ауэ ауэдэ ӏуэхугъуэхэр къыжыпӏэу утыкум укъихьэн папщӏэкӏэ, жи, ауэдэ ӏуэхугъуэхэр къэпхьу утыкум укъихьэн папщӏэкӏэ, ӏэмал имыӏэуэ мис мы ӏуэхугъуищыр а цӏыхум хэлъын хуейщ, жи. Иджы етх имам Захьэбим. Япэрауэ, жи. Уэ, жи, зы хьэдис гуэр къэбгъуэтауэ щытмэ, нобэ мы хьэдисыр сахьихь жыпӏэрэ зы хьэдис гуэр нобэ утыкум уэ къиплъхьэу щытмэ, жи. А хьэдисыр ӏэмал имыӏэуэ е имам Абу Хьэнифэ, жи, е имам Шафии, жи, е Малик, жи, е Суфян Саури, жи, е Аузаи, жи. ӏэмал имыӏэуэ абыхэм языхэзым а хьэдисыр зыхахауэ щытын хуейщ, жи. Абыхэм псомикӏи а хьэдисыр къамыщтауэ щыту щытмэ, абы къыщӏамыщтам и щхьэусыгъуэр къэгъуэтын хуейщ, жи. Етӏуанэу къыжиӏэра, а хьэдисым дагъуэ зыри иӏэн хуейкъым, жи, гьилэ хэлъын хуейкъым, жи. Хьэдисыр сахьихьу щытынкӏэ хъунущ, ауэ зы щхьэусыгъуэ гуэр щхьэӏэ имамхэм абыкӏэ лэжьыгъэ ямыгъэзащӏэу къагъэнэнкӏэ мэхъур, жи. А къыщӏагъанэм и щхьэусыгъуэр къэзыщӏэфынуэ щытыр, жи, мухьэдис лъэрызехьэуэ жыжэ нэсауэ мухьэдисышхуэхэм абы и щхьэусыгъуэр ар зыпкърахауэ щытын хуейщ, жи. Ещанэ щхьэусыгъуэуэ зи гугъу ищӏыр щэ мы ӏуэхум хэлъын хуейщ жыхуиӏэр, а уэ зи гугъу пщӏы хьэдисым пыщӏэувэуэ нэгъуэщӏ хьэдис абыхэм къамыгъэсэбэпауэ, нэгъуэщӏ къамыщтауэ щытын хуейщ, жи. Мис итӏанэщ, жи, а уэ жыпӏэр нэгъэсауэ щыпэжи, а уэ жыпӏари, а уэ утыкум къиплъхьари абы къыщӏащтэн хуейр, жи. Иджы мыбы едгъэщхьэу псалъэм папщӏэкӏэ щэ зы щапхъэ. Нэмэзым дыщытеувэм и деж. Икъамэ къыдохьыр. Псоми зэхэтхащ, зэтемыхуэуэ икъамэ къахьыр, нэмэзым дытеувэнуэ. Зы къоув абы икӏи азэным уэдэ къабзэуэ, азэныр зэрыджэм уэдуэ, азэным де плӏэ тэкбирыр тщӏыӏэ, къоуври икъамэм де плӏэ тэкбирыр ещӏ, акӏэ шэхьадэ щыжиӏэм и дей, шэхьадитӏым дей тӏури тӏорытӏэ жиӏэуэ, хьэйя гьэлэ сэлари тӏо жиӏэу, хьэйя гьэлэл фэлахьыр тӏо жиӏэу, къэд къамэти сэлатыр тӏо жиӏэуэ, акӏэ Аллаху акбэр тӏо, сэ сщӏэр, Ла илахэ илаллахькӏэ абыкӏи иухыжу икъамэ къахьри дытоувэри нэмэзыр дощӏ. Ауэдэ къабзэуэ нэгъуэщӏ зыгуэр къоув абы икӏи тэкбирыр щыжаӏэм де плӏыр тӏууэ жаӏэу, тӏурытӏу къэкӏуар зырызурэ жаӏэу, къэд къамэти сэлатыр тӏо жаӏэу, итӏанэ адрейри апхуэдэу жаӏэжурэ еухыжурэ къокӏуэ. Иджы уеплъу щыту щытмэ, иджыри нэгъуэщӏ къэхьыкӏи щыӏэ икъамэ, ауэ а итӏур зэкӏэ къэтщтэнщ абы икӏи. Мобы теухуауи хьэдис сэхьихь щыӏэщ. А зы еплъыкӏэр зы ӏимамым нэхъ тригъакӏуэри къищтащ. Мыдрейм теухуауикӏи хьэдис сэхьихь щыӏэщ. Арщыкӏи а еплъыкӏэр абы тригъакӏуэри ар абы къищтащ. Дэтхэнэра, псалъэм папщӏэкӏэ, а ӏимамитӏым хьэдис сэхьихьыр къэзыгъанэуэ блэӏэбыкӏыу нэгъуэщӏ ӏуэху зыгъэзэщӏар? Мобы жиӏами лъабжьэ иӏэщ, мобы жиӏами тегъэщӏапӏэ иӏэщ. Абы щхьэкӏэ модрейм суннэр къигъэнауэ еныкъуэкъуркъым. Уэ хьэдис сэхьихь къэпщтаӏым жиӏэущ абы еныкъуэкъуркъым. Мыдрейри ауэдэ къабзэу уэри хьэдис сэхьихьыр къэпщтакъым жиӏэуэ абы еныкъуэкъум. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щыту щытмэ, абы и лъабжьэм фӏэлъщ. Девгъэплъыт, лӏо жиӏар имам Нэуэуи. Имам Нэуэуи ар Сахьихь аль-Муслим тхылъыр шэрхь зыщӏауэ я нэхъыфӏ дыдэуэ къалъытэр ара. Имам Нэуэуи, мис нобэ псоми доцӏыху Арбаинэ Нэуэуи жиӏэу 42 хьэдисэ жиӏэу зэрытуэ тхылъу щэ нобэ ди пащхьэм илъыр, Рияду Салихьин жиӏэу дэ дызэджэ тхылъ мис абыхэм я автора дызытепсэлъыхьыр. Абы жи, уэ зыгуэр зыхэпхамэ, жи, мы зыхэпхар къапщтэкъым жыпӏэуэ адрей цӏыхум зыхуэбгъазэу уеныкъуэкъун щхьэкӏэ, абы ауэдэ зэхихарэ абы жиӏарэ, абы нэгъуэщӏ къыпыщӏэувэрэ къыпыщӏэмывэрэ ахэр зэхэбгъэкӏын хуейщ абы теухуауэ. Арщыкӏи сыт мы нобэ мыбы дыщӏытепсэлъыхьым и щхьэусыгъуэр? Мы дяпэкӏэ мису зи цӏэ къитӏуа иджыри нэгъуэщӏ куэд щыӏэ мы темэм мы зыпкърахауэ, тепсэлъыхьауэ куэдӏи щыӏэхэщ. Ауэ мыхэр здынэсар дэнэ? Щӏэныгъэкӏэ дауэдизым лъэӏэса мыхэр? Итӏанэми имам Нэуэуи жеӏэ, дэ ди зэманым, жи. Ауэдэ ӏуэху ухыхьэн папщӏэкӏэ, жи, егъэлеяуэ ӏуэхугъуэ гугъущ, жи ар. Зэхэбгъэкӏынуэ. Зыхихатар мы псалъэм Шафиӏи мэзхьэбыращ ар езыр зытетари, езыр шафиӏийуэ, Шафиӏи мэзхьэбым тету щытащ а имамми къыжеӏэ. Псори абы теухуауэ тхылъу щыӏэ хъуа псори бджауэ, хьэдис сэхьихь щыӏэуэ мы мэзхьэбым нэгъуэщӏ а ӏуэхум хуэгъэзауэ, а ӏуэхум тепсэлъыхьуэ, нэгъуэщӏ ябгынуэ, хьэдис сэхьихьыр къанэуэ, езбы я еплъыкӏэ гуэр къащтащ икӏи, мис мы хьэдис сэхьихьыр мы ӏуэхум хэдмылъхьэ хъунукъым жыпӏэу упсэлъэн щхьэӏэ, а ӏуэхугъуэм ещхьуэ нэгъуэщӏ хьэдис сэхьихь къамыгъэсэбэпауэ, нэгъуэщӏ еплъыкӏэ къамыгъэсэбэпауэ къэбгъуэтын хуейщ, жи. Ар пхузэфӏэкӏыу щытмэ, жи. А имам Зэхьэби абыи жеӏэ, къребжэкӏри Мэккэ дэса щӏэныгъэлӏхэм и гугъу ещӏ, Мединэ дэса щӏэныгъэлӏхэм и гугъу ещӏ, Куфэ дэса щӏэныгъэлӏхэр къещтэ, Басрэм дэсар къещтэ, Шамым дэсар къещтэри, Дамаск а территорием щыӏахэм, псомкӏи щыӏахэм я нэхъыфӏ дыдэуэ, я нэхъ щӏэныгъэ я нэхъыбэ дыдэ зыбгъэдэлъахэр къещтэри, Абыхэм языхэзым зыхамыхауэ къамыщта хьэдис нобэ утыкум къиплъхьэуэ мы хьэдисыр вгъэзэщӏэн хуейщ жыпӏэуэ фыпсалъэ хъунукъым, жи. И щапхъэ къехь абы. Псалъэм папщӏэ мыуэдэ хьэдис щыӏэщ, жи. Еплӏанэ фадэ ефауэ фрихьэлӏэмэ фукӏ, жери къэкӏуащ, жи, хьэдис. Ауэ зыми къащтакъым, жи, ар зыми ягъэзащӏэкъым, жи. Аращ икӏи сыт щӏамыгъэзащӏэр, жи, щӏамыгъэзащӏэм щхьэусыгъуэ иӏэщ. Арщыкӏи, иджы нобэ псалъэм папщӏэкӏэ сыт цӏыхум ищӏэр? Дыгъуасэ урамым дэтащ, мэжджыт екӏуалӏэу щытаӏым, нэмэз ищӏу щытаӏым. Нобэ нэмэз ищӏын зригъэщӏэн хуейщ абы. Андезщтэкӏэ зригъэщӏэн хуейщ. И андезыр зыкъутэ зригъэщӏэн хуейщ. И нэмэзыр зыкъутэ зригъэщӏэн хуейщ. Аращ икӏи ар пэгъунэгъу мэжджытым щӏохьэ. Мэжджытым щӏохьэри зыгуэрым бгъэдохьэри, нэмэз щӏыкӏэ сыгъащӏэ, къыжреӏэ. Аращ икӏи мис мыуэду нэмэз пщӏынущ, мис мыуэду уэ уи тэкбири пщӏынущ, мис мыуэду рукугьым укӏуэнущ, мис мыуэдурэ сэждэм укӏуэнущ. Сыт абы ищӏэр, ар зытетыр хэт? Ар зыхуэзам къыжриӏэр ищӏура? Ар ауэду щӏыжиӏэм и щхьэусыгъуэри абы зригъэщӏэнуэ зэман иӏым. Махуэ къэсыхукӏэ нэмэз уахътитху ищӏын хуейщ абы. И нэмэзыр зэрищӏыныр, тӏыстэджыр зэрищӏыныр зрегъащӏэ. Итӏанэ акӏэ щӏэныгъэм хигъахъуэурэ, и нэмэзыр зыкъутэри сытри хуэмурэ хуэмурэ щӏидзурэ щӏэупщӏурэ зыхилъхьэм, зыхилъхьэм, зыхилъхьэм зригъащӏэурэ акӏэ макӏуэ. Зыгуэрым убгъэдыхьэ уэ хомыщӏыкӏым уеупщӏ хъуну. Мис Къурӏэным къыщыкӏуа, Фэсӏэлу ахьлэ зикри ин кунтум ла та'ламун. Фымыщӏэу щытмэ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым фыбгъэдыхьи феупщӏи, фи ӏуэхур абыкӏэ зыфӏэфх, жиӏа. Иджы псалъэм папщӏэкӏэ, сыбгъэдыхьэуэ зы цӏыху гуэрым, мис моду хъуауэ щытмэ, си андезыр къута жиӏэу еупщӏыну хуит езбы ищӏэӏыми, зыщӏу къилъыта гуэрым. Хуитӏэ еупщӏыну, бгъэдохьэри еупщӏ. Ауэдэ къабзэу аргуэру нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ гуэрым хуэзэмэ, нэгъуэщӏ упщӏэ гуэркӏэ бгъэдыхьу еупщӏ хъунуӏэ? Бгъэдыхьу еупщӏ хъунущ. А зы цӏыхум минрэ еупщӏ хъуну? Зэ щӏеупщӏыну щыхуиткӏэ, минрэ еупщӏыну хуитщ. Аращ икӏи мис абы ипкъ иткӏэ фикъхьым лъабжьэ хуэхъуауэ, лъабжьэ зыгъэтӏылъауэ, упщӏэ куэдым я жэуапыр иратауэ, къанэ щымыӏэ жыӏэу зыхуахьэсу упщӏэ иратауэрэ щыт тхылъхьэр, Зым зым адрейм ирагъэджэжурэ, мис ауэ иригъэджэжурэ мэзхьэбым лъабжьэ хуэхъуар аращ. Зэ уеупщӏ щӏэхъунукӏэ, минри ухуеймэ а зы цӏыхум уеупщӏ хъуну. Упщӏэ къэсыхукӏэ нэгъуэщӏым убгъэдыхьэ уеупщӏыжмэ, нэгъуэщӏыми убгъэдыхьэ уеупщӏ зэрыхъунум хуэдэ къабзэуэ. Аращ икӏи нобэ илъэс минкӏэ псэуа ипэкӏэ псэуа гуэрым итха тхылъыр пӏыгъыуэ, уэ диным уемыджауэ ущымыткӏэ, ар имам Азам Абу Хьэнифэрауэ щытымикӏ, Ар Шафиӏирауэ щытми, ар Маликирауэ щытми, ар Хьэнбэлурауэ щыту щытми. Сэ сщӏэрэ къыпӏэрыхьамэ, зы упщӏэ гуэрхэм теухуауэ Абу Лейс Сэмэркъанд итхаурауэ щытми, Аузаӏи итхауэ щыту щытми, Ибн Рахауейх итхауэ щытми, хэт итхауэ щыту щытми. Диным и бгъэдыхьэкӏэ упщӏэ зыпкърыхауэ плъэгъуа иужькӏэ, уэрэ бегъымбарымрэ я зэхуакум ар дэбгъувауэ, бегъымбарым жиӏар мыбы къызэрыгурыӏуар нэхъ сфӏэкъабылщ жыпӏэу абы жиӏам теухуауэ уэ ӏуэхур щызыфӏэпхым и деж, Дауэ а цӏыхур зэрыбгъэкъуэншэнур? Зым диныр сэ хьэнэфи мэзхьэбымкӏэ зджынущ жери яужь ихьащ фикъхьэ зэзгъэщӏэну. Сэ имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл и мэзхьэбымкӏэ зэзгъэщӏэнущ жери яужь ихьащ, ар щыпсэу щӏыналъэм нэхъ пэгъунэгъути. Хьэмэрэ Малик зэрыжиӏам теухуауэ жиӏэу малики мэзхьэбым щӏэныгъэлӏхэр нэхъ пэгъунэгъути, абыкӏэ яужь ихьащ. Хэт пхуэгъэкъуэншэнур? Зыри пхуэгъэкъуэншэнукъым. Абы хуэдэ къабзэуэ нобэ ди зэманым Салих Усаймин рахьимахулла абы итха тхылъымкӏэ, абы итха фикъхьымкӏэ сэ диныр зэзгъэщӏэнущ жиӏэрэ увауэ щыту щытмэ, хуитщ ар. Ибн Баз рахьимахулла абы и фикъхьымкӏэ сэ диныр зэзгъэцӏыхунущ жиӏэрэ яужь ихьауэ щыту щытмэ, ари хуитщ. Мобыи мыхъумыщӏагъэ илэжькъым, мобыи мыхъумыщӏагъэ илэжькъым. Мори зы щӏэныгъэлӏ гуэрым дзыхь хуригъэзащ, мыдрейми дзыхь мобы зэрыхуигъэзам папщӏэкӏэ. Ауэ дауэду ди бгъэдыхьэкӏэ зэрыщытын хуейр абы жыпӏэу щытмэ, дауэду къызэрекӏуэкӏар а ӏуэхугъуэр жыпӏэу щыту щытмэ, къызэрекӏуэкӏар ди къуэшхэ. Езыр щӏэныгъэкӏэ щынэмысам и дей, щӏэныгъэкӏэ зыгуэр япэ ищащи, абы дзыхь хурегъэзри, абы зэрыжиӏам хуэдэу игъэзащӏэу арщ. Арщ икӏи нобэ псалъэм папщӏэкӏэ мэзхьэб цӏэр зрахьэуэ мэзхьэбиплӏ щыӏэм, дэтхэнэ зыми мэзхьэбым и лъабжьэм щӏэту ар псэууэ щыту щытмэ, ар гъуэщауэ кӏыфӏым хэтуэ слепой следование ищӏураӏым. Зэрыхузэфӏэкӏыращ. Псалъэм папщӏэкӏэ зы щӏэныгъэлӏым жиӏауэ ауэду тхылъым иджэрэ мис мыуэду нэмэзыр зэрыпщӏынур жиӏэрэ кӏэщӏу тхауэ къыӏэрыхьауэ щыту щытмэ, япэ тхылъуи щытыр аращ икӏи абы уэ аяти хьэдиси зыпкърихыу зыри абдей уэ щыплъагъунукъым. Ар щӏэдзапӏэуращ. Зым хузэфӏэкӏыр абы нэсыхукӏэ ар зрегъащӏэри, и нэмэз щӏыкӏэр ещӏри йожьэж. Абы ещӏэ. Псалъэм папщӏэкӏэ, Фатихьэ Къурӏэным емыджэу къигъэнауэ щыту щытмэ, хьэнэфий мэзхьэбымкӏэ сэждэ сэхьуэ зэрищӏыжын хуейр. Абы ещӏэ, псалъэм папщӏэкӏэ, шафиӏиту щыту щытмэ, Фатихьэ емыджауэ щыту щытмэ, езы уву Фатихьэ емыджамэ, и нэмэзыр абы и закъуэу игъэзащӏэу Фатихьэ емыджамэ, и нэмэзыр зэрымыхъуари абы теухуауэ ӏуэхугъуэ гуэр егъэзащӏэ. Абы иужькӏэ ар зиӏысыр зригъэщӏэну яужь ихьа иужькӏэ, ар щӏыжаӏам и щхьэусыгъуэхэр зэрыт тхылъыр къыздраха дэнэ жиӏэуэ щӏэныгъэм хигъахъуэу щыту щытмэ, абы фӏоӏэбыкӏыжри, ику ит тхылъхэм носри, а мэзхьэбым жаӏар щӏыжаӏам и щхьэусыгъуэхэр и дэлилхэр зрегъащӏэ. Абы и дэлилхэр зригъэщӏа иужькӏэ, абы фӏоӏэбыкӏыж абы икӏи. Абыхэм лъабжьэ хуэхъужа жыхуиӏэр щӏэныгъэр усулу фикъхьыр ар еджыр. Ар зригъэщӏа иужькӏэ итӏанэ адрей мэзхьэбым мэӏэбэри адрейхэм жаӏам йоджэ. Ар зригъэпщэфурэ и щӏэныгъэкӏэ хузэгъэзахуэ хъуа иужькӏэ, езым и псэкӏэ фӏэкъабылу хъуа ӏуэхугъуэм алъандэм мыуэду сщӏащи, абы сытетын хуейщ жимыӏэуэ, нэхъ фӏэкъабыл хъуар къыхехри абыкӏэ зегъазэ. Арщхьэкӏи къызэрежьэрэ хьэнэфиту щытауэ щӏэныгъэ зригъэгъуэтурэ зы упщӏэ гуэрхэмкӏэ шафиӏи мэзхьэбым щыщ къищтэнкӏэ мэхъур. Шафиӏи мэзхьэбым зигъазэуэ полностью шафиӏи мэзхьэбым теувэнкӏэ мэхъур. Шафииту щытауэ зыкъигъазэуэ хьэнэфит хъункӏэ хъунущ. Хьэнэфихэм теухуауэ абы жаӏа упщӏэ гуэрхэри къищтэнкӏэ хъунущ. Щӏэныгъэкӏэ нэса иужькӏэ. Ауэ ар абы щӏэныгъэкӏэ нэсауэ езбы и еплъыкӏэ гуэр ауэдэу къыхиха щхьэкӏэ, абы фӏэкӏа нэгъуэщӏ пэж ӏуэхум хэмылъуракъым а зы упщӏэ дыдэмкӏэ цӏыхуитӏым зызэблахъункӏэ хъунущ. Диныр апхуэдэущ зэрыщытыр. Ауэ мис мыхьэр ди къуэшхьэ, ди шыпхъухэ, мыхьэр щӏэныгъэлӏхэм я стӏолым телъу я пащхьэм илъуэ къыщекӏуэкӏ псалъэмакъщ. Ауэ нобэ сыт къэхъуар? Нобэ мис а упщӏэхэм дросымаджэ дэ, мэжджытым дыгъуасэ дыкъэмыкӏуэу нобэ къэкӏуэн щӏэзыдзахэм. Дэ зыхэддзынуэ, дэ зыхэдгъэкӏынуэ яужь дохьэ. Мобы мыуэду къищтатэкъым, модрейм моду къищтэтэкъыми. Хьэдис сахьихь жетӏат икӏи къыдэдаӏуэкъым, дауэ уеплърэ? Си щхьэ хуэгъэзауэ жызоӏэ, Субхьаналла, ухэт уэ нобэ? Мыбы мы хьэдисыр къищӏатэкъыми, ицӏыхуатэкъым жиӏэуэ дытепсэлъыхьын дэнэ щыпщӏэр, уеджакъым абы я тхылъхэм. Нэгъуэщӏ хьэдис дыдэ, нэгъуэщӏ сахьихь дыдэ, нэгъуэщӏ къищтащ, хьэдиситӏ утыкум илъти, зыр къыхихащ абы. ӏэмал имыӏэу уэ жыпӏар, уэ къыхэпхар абы ӏэмал имыӏэу къыхихын хуейуэ щытаурэ. Ар нэхъ фӏэкъабылати къищтащ, уэ модрей нэхъ фӏэкъабылу къызэрыпщтам щхьэӏэ. Ари сунэтым тетщ, уэри сунэтым утетщ. Ауэ уэ сунэр пӏыгъым жыӏэу щхьэ уныкъуакъуэрэ? Дынэса абы? Дынэсакъым. Мы псалъэхэр нэгъэсауэ зыгурыдвгъэгъаӏуэ, мы къыщӏыжытӏэр иджыри жызори, щӏэныгъэ зэдгъэгъуэтын хуэмейуэ аракъым. Щӏэныгъэ зэдгъэгъуэтын хуейщ. Зэдгъэщӏэн хуейщ ди щхьэм хуэгъэза ӏуэхугъуэхэр. А щӏэныгъэ зэдгъэгъуэтам теухуауэщ дызэрыпсэлъэныр. Ауэ дынэсын хуейщ абы. Уздынэмысамрэ узыхэмыщӏыкӏымрэ утепсэлъыхь хъунукъым. Унэсакъым абы. Ауэдэ лъагапӏэ уиӏэкъым. Ауэдиз тхылъ бджакъым. Щхьэж езым ищӏапхъэр зиӏысыр къыгурыӏуэжу щыту щытмэ, ӏуэхур абыкӏэ тэмэму зэфӏэкӏа хъуну. Акъулу къаули хаза, астагъфируллахьа ли уа лакум лисаирил муслимина фастагъфиругьу уа тубу илейхи иннаху хуа гъафуру рахьим. Дывгъэлъэӏу Аллаху субхьанэху уа тэхьалам гъэгъуныгъэкӏэ. الحمد لله حمدا كاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Жэмыхьэт лъапӏэ, мы ӏуэхугъуэ нобэ дызытепсэлъыхьыр кӏуэ ауэдизу кууэ щхьэ дыхыхьэрэ жытӏэуэ а упщӏэри къэхъейуэ къыщӏэкӏынущ. Псори апхуэдэуи дыщытуракъым, псори дыныкъуакъуэуэ зым зыр адрейр тлъагъужыфу щымытуэ дызэбийуэ дызыпэщӏэувэжауэ дызэныкъуэкъуракъым. Ауэ мы ӏуэхугъуэм дызыхуэзышэр зэманым теухуауэ дызэрихьэлӏэхэм езыгъэлей къыщыхэкӏым и деж а ӏуэхум и бгъэдыхьэкӏэхэр къыхэдгъэщура. Псалъэм папщӏэкӏэ, мис мы нетӏэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏа, мис мы хьэдисыр фрихьэлӏэу щыту щытмэ, фэ фи еплъыкӏэри къэвгъэлъагъуэ, фэри а ӏуэхум къыхэфлъхьэ зэрыжаӏам ещхьщ. Псалъэм папщӏэкӏэ, ӏимам Ахьмэд, рахьимэхуллах, ар ӏимамышхуэуэ щытащ. Ар фикъхьым нэхърэ нэхъыбэу къапщтэу щытмэ, уеблэмэ хьэдисым теухуауэ нэхъ пэрытуэ мухьэдис лъэрызехьэу щытащ. Абы и фикъхьыр нобэ цӏыхум къищтауэ щиджым и дей зы ӏуэхугъуэ закъуэм ехьэлӏауэ имам Ахьмэд и псалъитӏи и псалъищи ущрихьэлӏэ щыӏэщ. А зы ӏуэхугъуэм теухуауэ зы еплъыкӏэ мыхъууэ, еплъыкӏитӏи къигъэлъэгъуауэ, еплъыкӏищи къигъэлъэгъуауэ. Ар зы цӏыхууэ. Атӏэ цӏыху зырызу щыщытым и деж я еплъыкӏэхэр зыщхьэщыкӏмэ, абы зыри гъэщӏэгъуэн хэлъкъым. Шафиӏи мэзхьэбыр къатщтэу щыту щытмэ, шафиӏи мэзхьэбыр зыджа щӏэныгъэкӏэ лъэӏэсахэм ящӏэ, тӏууэ угуэша, пасэрей шафиӏимрэ иужьрей шафиӏимрэ жиӏэуэ. Ар Египет щӏыналъэм ӏэпхъуа иужькӏэ и еплъыкӏэ гуэрхэм зихъуэжауэ, нэгъуэщӏ еплъыкӏэ гуэрхэр къигъэлъагъуэрэ итхауэ щытащ икӏи. Ауэдэ къабзэу нэхъ ипэкӏи къыжытӏа Хьэнэфи мэзхьэбым дыкъакӏуэу щыту щытмэ, тхылъым дыщеджэм и дей, имам Азэм Абу Хьэнифэ и закъуэкъым абы итыр, зи псалъэ итыр тхыр. Абу Юсуфи имам муджтэхьидщ, абы жиӏа псалъэм дрохьэлӏэ. Мухьэмэд Хьэсэн Шейбани и псалъэм дрохьэлӏэ. Азуфэр ибн Хъузейми и псалъэ дрохьэлӏэ. Аль-Хьэсэн ибн Зияд и псалъэм дрохьэлӏэ. Зы имам закъуэ, зы цӏыху закъуэм и псалъэкъым дызэрихьэлӏэр. Акӏэ лӏэщӏыгъуэ къэсыхукӏи абыхэм зэпкърахыжу щӏэныгъэлӏ куэд ятха. Арщхьэкӏэ нобэ мы псалъэр изухыну зыхуейуэ имам Нэуэуи, рахьимэхуллах, мис а итха тхылъ Арбаин Нэуэуим мис мыпхуэдэ хьэдис къыщокӏуэ. Пегъэмбар лъапӏэу алейхи сэлату уэсэлам жиӏауэ, Мин хьусни ислами лмэрӏи тэркуху ма ла яӏних, жери. Диныр тэмэмуэ къыгурыӏуауэ бгъэдэлъуэ цӏыхум зэрызэрихьэхэм и нэщэнэхэм ящыщщ и ӏуэху зыхэмылъым хэмыӏэбэнуэ. А ӏуэхугъуэр, а хьэдисыр мы нобэ дызытепсэлъыхьым дауэ къепхыфа хъуну жыпӏэу щыту щытмэ, щӏэныгъэ ӏыхьлыу ущыщымытым и деж щӏэныгъэм ухэпсэлъыхьыну ухуиткъым. Умыдохутыруэ дохутыр ӏэщӏагъэм щӏэныгъэм ухэӏэбэу ухэпсэлъыхь зэрымыхъунум хуэдэ къабзэуэ. Аращ икӏи нэхъ ипэкӏи мис мыуэдэ ӏуэхум дыщытепсэлъыхьам щыгъуэ къыжытӏа псалъэр нэгъуэщӏу зэрахьэкӏауэ щыта, къагурыӏуауэ ежьауэ щыта псалъэр. Дауэ къыфщыхъурэ, фемыджэ жери жиӏащ жари. Ди къуэшхьэ, деджэн хуэмейуэракъым. Демыджауэ дыпсэлъэн хуэмейуэра. Тобэ ярэби. Гугъу ар ауэдизуэ а псалъэм и купщӏэр къыдгурыӏуэнуэ. Къащтэ тхылъ, учитель бгъэдэтӏысхьэ, еджи узрагъэджам ирилажьэ. А тхылъыр буха, къыкӏэлъыкӏуэ тхылъыр къащтэ. Ауэ нобэ ди пӏэ дизыхухэм тхылъи къащтэнукъым икӏи еджэнукъым, ныкъуэкъуэнура. Диным идэкъым, апхуэдэ хэткъым. Имам Шафиӏи рахьимэхуллахь къыжиӏа, Цӏыху дапщэ сыбгъэдыхьэрэ дин теухуауэ дызэпсэлъэн хуей хъуауэ щыту щытми, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым зыбгъэдэлъу сызрихьэлӏауэ хъуам сатекӏуащ, жиӏэ. Ауэ сызыпэмылъэщар, жиӏа, щӏэныгъэншэхэращ, жиӏэ. Сызытепсэлъыхьымрэ жысӏэмрэ зиӏысыр къызыгурыӏуэхэм зыри ябгъэдэслъхьэфтэкъым, жиӏэ. Арщхьэкӏи долъэӏур Аллаху субхьанэху уэ тэӏалэм щӏэныгъэм и пэжагъэр къытлъигъэӏэсуэ, лъагъуэ захуэ, лъагъуэ пэж хэзыхыуэ, лъагъуэу щыӏэхэм нэхъ тфӏэтыншуэ, нэхъ тфӏэкъабылуэ, дэркӏэ нэхъ дэзэгъыуэ щыт лъагъуэр пхызышуэ, Аллаху тэӏалэм и деж жэуап зыхьыжыным телажьэуэ зи гъащӏэр езыхьэкӏын муслъымэнхэм ящыщ дищӏыну. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.